Pimusay ti tallupulo ket pito ti tawen na lalaki ken residente ti Barangay 39 Santa Rosa iti siyudad Tilawag kalpasan na may paggarupan na paltugan daytoy babay ni ti maysa a kameng Tilawag City Police Station. Imbatad ti kapitan iti nasa o barangay at dimawat keng kuana ti tulong tinaganak ti napaltugan na lalaki gapot na may paggarup amang riribok daytoy ken nagpangtapay kadakwada. PWD siya na ako, ada mentally challenged suna. Medyo agdodonak tating nga mga pulis kasi baka no ada makita na nga pulis baka mas aggressive or ma-agitate ti jerik na no. Yung magpakpakasin mo ti parents na nga mga yabnak ti pulis tumawat sa ti kwarta takla mo di specific amount na pero mamay ko tati is around 200,000 na adya ka mo pangusaran na pero base ka di magbaga mo ti parents na casino ka no. So nga siguro, jerik na ng kaslang karyarin na the parents na kat mabutong matag iti parents na kas lang pangtaan na kamutan anak ko kung na tatay so nga talaga na ayab naktipulis tataya na ako. Apaman na dimanon dito otoridad iti nakapasamakan ti insidente, mapapati ang nakaigyam ti imuko ti lalaki ken maipagrup aliniguban na ti maysa kadagiti pulis ket ditoy metten a pinaltugan na daytoy. Nagsagaba ti maysa tama ti bala ti paltog iti bakrang naken insigida na itaray ti balay pagagasan ngem pimusay metlaing bayat ti pannakataming na. Narekobre ti kutsilyo ken maysa a basyo ti bala ti 9mm iti nakapasamakan ti insidente. Kabayatan na kuna iti kapitan nga adda ti gundaway nga agresibo ti napaltugan na lalaki. Okay, Matsuna, makapagpasada pa iti tricycle. So nga, para kanya ket okay Matsuna, yung DJ nga road, at alang daytimes na nga aggressive suna kada parents na nga dumawat iti kwarta ako. Maluksaw iti kapitan, gapu iti napasamak iti barangay da. Alam na call ulimit iti barangay mi ako, basit lang iti barangay mi. Ngayon, nakakaskas ang tikas ito yung pasamak. Nutay ko na ako na po halos agamo kam amin dito yung bumarangay. So nga dati nga napasamang ako ket may isang pakaluksawan ni kas amay iti barangay ket maluksaw nak na permi nga dakas to yung pasamak ako. Padpadasen pay laing ti news team nga alain iti official statement ti Luwag City Police Station ken ti pamilya ti napaltugan. Mark Magdirila, Balitang Solid North.